La salle où elle était étendue, on rangeait les dernières traces du champ de bataille qui s'était livré en silence. Le corps à corps se poursuivait, dans un halo de quiétude. Elle m'a souri, de ce sourire-là d'après la guerre, quand les âmes ne sont remplies que des peurs disparues et des honneurs arrachés en lambeaux. Je n'ai pas osé m'approcher de la chaleur qui émanait de ses joues rosies et de sa poitrine gonflée, à laquelle s'agrippait le petit être. J'avais l'air empoté. Elle attendait un père, et j'étais un représentant de commerce, peu convaincu de ce qu'il proposait. C'est ta fille, Max. Approche. La petite fille qu'elle m'offrait, que la vie m'offrait, que le futur me désignait comme responsable, moi qui n'étais même pas responsable de moi-même. Cette petite fille offerte que je n'avais pas envisagée. Je me suis approché, comme elle me l'avait demandé. Je me suis penché vers le petit être goulu qui s'agitait de grognements et de respiration étouffée. Puis, mes lèvres ont senti son oreille de dentelle. Mon nez a parcouru sa joue à l'odeur âcre. Ma joue s'est alanguie sur son crâne grumeleux. Et son odeur de petit gibier a pénétré en moi pour m'emplir, et que je ne devienne plus que ça. Ce mélange explosif de l'aigre et du doux, d'elle et de moi. Les émanations des tréfonds de mon être révélé. La lave ruisselante de mes yeux. Les larmes brûlantes, trop ravalées. Mes larmes que la vie avait éteintes, à force de souffler des craintes et des silences. Ces rivières ravinées de mon être qui m'avaient irrigué jusqu'à grandir malgré tout. Mes larmes de feu ont baptisé mon enfant, ma petite fille. Et dans les yeux de sa maman, un océan de joie et la peur, comme une mouette crieuse qui planait au-dessus d'un volcan.